Aijjar topic asé de syllabus or mazé ki cardiovascular system na, heart and cardiovascular system. To heart hoó de ibá de cardiovascular system or bútore. Are bái. Te cardiovascular system. Cardio hoó de mane ki re? Card hontú aiccé re ibá? Card hoó de heart ore hoó de ibá. Card ibá cardiovascular, vascular hoó de rok ore, card hoó de heart ore. Tóile cardiovascular system mani heart loiyaré, rok loiyaré ze uggwá fura nezam asé gar mazé, ibáre hoó de cardiovascular system. Ibáre añára arekkán nam loiyaré dhakit fari, yián óiye de circulatory system. Kiyólla ibár bútore uggwá fluid duñre, faní. Ibár bútore uggwá fluid, fainna jinis duñre de ibá óiye de lou. Híbaye e close system ibár bútore mani góler, neler, góler, neler, heart or bútore góler, neler, endilla guri aró guri gari táke de, circulate guri táke de, tolla ibáre ki hoó? Circulatory system hoó. Te mainly circulatory system or mazé jinis ki ki asé, ki ki involve goijjé sai hone hoó se? Circulatory system or mazé involve goijjé de ki ki jinis ókkol asé? Heart asé, onor artery asé, vein asé, capillary asé. Baade óile vessel ókkol asé. Vessel to goli giyé goi, veins ar de artery mazé hoile vessel beggín goli giyé goi. Capillaries tinnán cis nam dóille vessel beggín goli giyé goi. Veins, artery, capillaries. Tinigin vessel. Tóile ar uggwá heart. Eddúr loiyaré boinné de ibá óiye de cardiovascular system. Accá. Cardiovascular system or mazé, cardiovascular system or haz ki re? Sai hone hoiba aró ki goré de cardiovascular system e? Cardiovascular system óilde zennún niki añárar oxygen ókkol lage. Híin ókkol mane óile háiddo ókkol onor endilla nutrients jinis ókkol mane óile híin vein or mane óile fottí zaga ba zaga foóñsai di fare. Vascular system ibá. Hon zagat Circulatory system ibá héddur. Hon zagat foóñsai de? Vein ot onor, capillary, endilla zaga ókkol tissue foijjonto foóñsai di fare. Capillaries hoó de hín zaga no, capillaries ar de veins, artery hín rok ókkol. Tóile hínor maiddome hín óiye de leinjong rasta ókkol. E rasta ókkol hínor maiddome añtittún añára háidde hána háir, añtit zar. Añtir mazé absorption ór, main absorption ór de sóñço añtir mazé, small intestine uddin hoilam de. Small intestine or mazé absorption gorér. Héntu microvilli asé, villi ókkole ki gorér? Absorb gorér. Héçe sóñço sóñço ki ókkol, capillaries ókkol asé de hínor maiddome lou zargói. Louye hoçé loi zai de, fura gar system or mazé zedún tissue ókkol asé, fottí cell or gura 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 foijjonto cokti hínore foóñsai der. E absorb goré de nutrient hínore foóñsai der. Accá, ekkán giló. Junaid bái, great. Tarfore arekkán hoó sai function. Arekkán ki óit fare? Ar ki haz asé circulatory system or? Tóile cúdu arekkán circulatory system. Há, hoó. Arekkán system asé de, zennún niki añára oxygen loi, iín óde mane óile circulatory system e mane óile fathai di fare falla. Toi giya ókkol carbon dioxide ókkol ítara niyalai di fare. Thík asé. Gar mazé añára háir, héntu cókti ókkol gar fottí gura gura foóñsai der. Dui nombor mazé hé gar gura gura giyé de héçe to fottí uggwá cókti, fottí uggwá glucose molecule héçe ki ói zargói? Digest ói zargói, apply ói zargói. Mane hínore añára hozom gorí félair, cókti gín tani loi félair. Tóile héntu hodún waste product ókkol bair no óra, hosra ókkol bair no óra. E hosra hínore lour maiddome hoçé liyaiyer ódode, heart or mazé liyaiyer, heart e abar hoçé foóñsai der, fecot foóñsai der. Fecottún gas exchange or maiddome, gas exchange or dua añára carbon dioxide ekkana beci thanir, félaibar cómot carbon dioxide, sorry, oxygen ekkana beci thanir, félaibar cómot carbon dioxide ekka beci zar, oxygen ekka homi zargói. Tóile fec giyaye heart ottún loi abar hoçé zargói, fecot zargói. Fec óiye íba ki gorér? Exchange gorér. Mani carbon dioxide bec nelai di féler, oxygen bec uri gola féler. Tóile ya hoán óiye function diyan óiye. Ekkán óiye de nutrient ókkol fura gaa gaa gura foóñsai der, arekkán óiye de gaa gaa gurattún carbon dioxide ókkol oinno waste product ókkolore hoçé foóñsai der, feccot foóñsai der. Baire feccot foóñsai der. Feccot foóñsai der ekkán. Tóile carbon dioxide ore baáre nelai der. Mani oinno carbon dioxide bade oinno waste product ókkol tái fare híinore baáre nelai der. Tóile híyan hone gorér, loye gorér. Tin nombor function ki óit fare sai, ar hone ki hoó sai? Tin nombor function ki óit fare? Gaar mazé ódin hoilam de uggúa, foila cúrur din uggúa hoilam de word asé, mone asé né? Bekkúnottú hoó zani uggúa word hoilam. Homeostasis. Homeostasis mone asé né? Homeostasis, gaar umore dóri rakíbolla ham goré hone. Ze gaar mazé honókkan átor mazé, théngor mazé lou solasol homi zailé goi, blood circulation homi zailé goi, zaga híyan ki ói zaibói goi? Thánda ói zaibói goi. Zaga híyanor mazé zibá temperature maintain gorá foré, híyanor mazé sorof ókkol asé de, zibá niki fatty tissue ókkol asé, híyanor mazé ze circulation za foré, circulation zodi regular time motafek borabor zai no faille, zaga híyan thánda ói zaibói goi. Tóile temperature maintain goré hone? Óto de lou blood circulation e. Accá, main añára jinis asé de hín hoiyí. Arekkán main jinis asé. Añára giya mazé faní hái óine. Añára manúic uggúa faní háile fecáb bicí goré de no né? Íba faní hontú za de re? Junaid bái, íba faní hontú za de? Zennú añára faní hái, faní híba ódde feccottú rokto bái mani loi onor kidney za. Feccottún? Accá. Mani rok bái circulatory system ódde onor kidney mazé fathai de. Accá. Faní híbare, añára zetót faní háiyum, faní híbaye mainly zaiyaré digestive system oré zaiyaré ki goríbou goi, héçe golíbou goi, héçe keñsa, íbare keñsa goríbou, beggúnore mani bizaibou. Tóile mainly sóñçati zettót mazé zaibou, sóñçatittún oinno nutrient zendilla niki absorb goré, héndilla gorí faníre toratori absorb gorí felaibou. Absorb goríyaré faní íbare ódde hoçé foóñsai dibou, circulation or mazé foóñsai dibou, giya lou system mazé foóñsai dibou, rokor bútore. Roke, te gaar bútore, uggúa maincór bútore zaga asé de, lou solibólla zaga asé de 5 to 6 liter. 5 to 6 liter zaga asé de. Zodi bec goijjó óile mottor kidney re pressure dibou de filtration bicí gorí goríbolla, filter bicí gorí filter goríbolla. Filter gorí toratori kidney ttún hoçé foóñsai dibou, ureter, ureter báiyaré bladder ot foóñsai dibou, toratori bicí bicí fecáb goríbou. Tóile faníre áñça de system íba honnúa? Circulatory system. Circulatory system. Te añára concept, bout kessúttu concept búl táki fare, aijjó faní hoóde íba oinno line e zade, falan kidney mazé héntar íba oinno line e no, íba ódde añti báiyaré absorb gorí yíanttún abar rokot zaibou, circulatory system ot zaibou, circulatory system ottún hoçé zaibou goi, kidney zaibou. Tóile kessú kessú manúic asé, biyarimma asé, ze tarattún kidney r function dysfunction ó, kidney disorders ókkol táke. Kidney disorders ókkol táke de manúic ínottú kidney r filtration hom ó. Kidney r filtration hom óile manúic íbare saline diya zaibo no re, Junaid bái? Eilla diya no zaibo, íba saline dile mottor reaction dahá za, íba to fula ói zagói to. Kidney somosya asé de eilla maincóre saline dile fula dahá za. Junaid bái, keén hoó de abar hoó sai? Yá hoó. Zará niki kidney somosya asé, mane kidney dysfunction zaráttu óiye, kidney filtration e ham no gorér, ítarare saline dile mottor hotát mazé ítarattún saline or reaction dahá za, fula ói zagói. Saline or reaction dahá za, ítarare saline diya no zaibo. Saline or dukko reaction asé niki, naki hondilla óibo de, mechanism ki? Manúic íbare saline dile ki óibo? Añárar beca beci manúic saline dile íbattún fula óibo. Tóile fúla zagói. Fúla zagói. Manúic íba faní háile kiyólla no fúla? Faní híbare absorb gorí faredde hé dur óibo de, íba rok báiyare mani óile onor zennó faní hái ba gorí fare, zennó átottú zennó de, íba saline íba gorí no fare. Saline kiyólla hoiyé re, íbare saline kiyólla hoiyé, íbar mazé ki asé? Sodium chloride asé né? Sodium chloride asé. Sodium chloride asé. Sodium zettót mazé zaibo gar mazé, heart ore sodium zettót mazé, sodium ion zettót mazé beci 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 zaibo, ettót mazé heart ore depolarize goríbo. Sinoatrial node, ziba niki SA node asé, íbaye heart ore depolarize goríbo. Heart ore zettót mazé depolarize goríbo, contraction barái dibo íbaye heart e. Contraction zendilla barái dibo héndilla, tóile heart or mazé ek nombor ham beci ói giyé goi. Tóile héndilla pressure biyarime lobon hái faribo né? Pressure biyarime lobon hái no fare. Háile ki óibo? Depolarize goríbo heart. Heart depolarize goille heart or contraction bari zaibo goi, heart or haz beci ói zaibo goi, lo beci push goríbo, sap beci ói zaibo goi, tóile pressure aró bari zaibo goi. Dui nombor, kidney zoya. Kidney mazé zettót mazé sodium ion beci ói zaibo goi, héttót mazé sodium, kidney ki goríbo? Depolarize goríbo, iya goríbo. Mani kidney r function ki ói zaibo goi? Zettót aró tight ói zaibo goi. Hétolla manúic uggúare kidney mazé agat asé de manúic uggúare zene iya saline diye hoile manúic íba ga fúli zaibo, kiyólla tór mazé filter no goríbo. Ó sáda faní dile filter goríbo, sáda fanír mazé ki nai? Ion nai, sodium ion nai. Íba no fúlibo, tór mazé kidney filter gorí honor moto íba zaibo goi, zaiyare fecab boni zaibo goi. Kintu zettót mazé saline diba, saline or mazé fottí fúça fúçar mazé ki asé? Sodium ion asé. Íba zaibo né? Íba no zaibo. Íba diya no zaibo. Ar ekkán hotá óilde, zennó niki eçé amino acid asé ya, saline. Protein X asé, endilla bout dóronor asé saline. Ítara, mane zará niki kidney biyarime asé, ítarare híba diya zaibo né? Saline íbar mazé sodium chloride nai. Cúde protein. Amino acid, protein. Ji. Te manúic íbare etukkun añára clinical vision or mazé beci no zai. Ehón clinical zodi scope or mazé giyé hoile eçé main giya asé de añárattún educational zin giya asé íba homi zaibo goi ya. Mane tarfore Ji, ji. Te zettót mazé uggúa maincóre tuáñttu protein diya forer, manúic íbare main zasai gora foribo de kidney function. Dui nombor or mazé gar íba protein, ziba niki blood or mazé protein ken asé, blood or mazé protein ken asé, asé ki nai, albumin nai, naki nai, check gorí sa foribo. Hotá buijjó né ya? Tóile giya hóde ki? Amino acid hóde ki? Amine. Amino acid hóde amino acid. Íba amine. Amine hóde ki? NH2. Amine hóde NH2 no nai, héçe ki asé? Nitrogenous base asé, nitrogen asé, hydrogen asé. Tóile íbare kidney ye ki goríbo? Kidney r mazé ekkán load óibo de, kidney re beci ki no goríbo? Agat hono no goríbo, zeddúr sodium e goríbo, eddúr contraction no goríbo zaiyare. Accá, híinor scope fore asé, fore zai. Añára aziya ekkán jinícore clear goijjum cúndor gorí. Añárattú ibár mazé cardiovascular system or uore, pressure, tarfore pulse, tarfore blood inclusion, blood component, ibár class areggúa asé. Ibár mazé cúndor gorí fore saiyum. Aziya ekkán jiníc clear goijjum de circulation, blood circulation or concept ziyán asé, yíanore aziya clear goijjum añára. Foila cúruttu hoiyí de hondilla buli hoilé, cardiovascular system ore añára circulatory system ó hoi, ibár mazé mainly asé de heart, arteries ókkol, vein ókkol, zin asé area híin ókkol hoi. Eçé bandakottu ziyán giya goijjé, e ina heart, capillaries, artery, vein, e in area. Accá, ei jiníc iín kessúttu kessúttu eçé clear no óit fare, maybe. Añára yíanoré giya gorí zai na. Accá, age heart ot zai, heart hóde ki? Heart hóde íba táke honnánot? Heart hóde íba hoçé táke re? Response anyone? Heart hóde íba táke hoçé, hon zagat táke? Heart hóde íba zennó niki añárar thoracic, mane óile sina asé, sinar slightly left, halka bandakottu táke. Sinar bútore ze uggúa cavity, añárar gar bútore bout dhikka cavity asé, duwá sairgwá fañswá cavity asé. Bútore kúl asé, gar bútore kúl asé de, nakor uggúa kúl, matár mogos asé de, ei uggúa kúl, tarfore sinar uggúa kúl, feçor uggúa kúl. Te endilla endilla hoggúa kúl asé, cavity asé, héçe bútore zibá niki thoracic cavity hoó, sinar kúlor bútore, sinar gañt íbar bútore añárar heart íba asé. Sinar gañtor mazé mainly diyan organ táke, uggúa óilde feccuá ar uggúa óilde heart. Ói din Doctor H Kamal hoil. Te sinar bútore diyan cis táke de, uggúa óilde heart, uggúa óilde lungs, feccuá. Te feccuár gán part fúrai giyé goi, aijja heart or gán. Te feccuá giya hoó de íba, heart hoó de íba hottór, science e hottór óibo, ho gram íba? Ho gram óibo hon lage? Íba 300 gram buli hoór ende. Ete maiyafuaindóttu táke de 250 gramottú 300 gram ettór, e pawar thík na uronor, morotfuaindóttu táke de 300 gramottú 350 gram ettór. Tóile morotfuaindóttu ekkána gorí dhoijja mikká táke de. Íba science e hottór óibo, uggúa dhoóñr maincór gúcar ettór. About the size of your fist. Fist hoó de gúca, uggúa maincór gúca zettór táke, dhoóñr maincór, hoicca maincór hettór size íba. Accá. Tóile heart íba mazé, yián tukkán sóbi dahái diya, e sóbi yián deikkó no hoó zani, beggíne clear gurot buijjó no hoó zani. Screenshot ne. E sóbi yián óiye de, dekó no zani, yián óiye de guñça sinar thoracic cavity, thoracic cavity r bútore endilla gorí ar fatáijja mikká endilla gorí ar iya, ekkána gorí left side zone de hon, left side gorí ar asé de, kuna ziyán asé yián or asé de bam dhikka gorí ar endilla gorí táibo, position loi ar heart íba. Íbare hoó de gurda. Añárar eçe maincé ki hoó, hoór ane zontorik gua, zibá niki statue asé, statue diyaré, aiyín doctor ókkole ki hoibo? Heart or mazé thánda foijjé diya, heart or mazé ere diya, heart hoó de íba ki ore hoó de, sinar feccuá ore hoó de, heart mater diya en hoibo. Ar kessú ye hoillare heart hoibo. Te heart ore añárar hotá mazé ki hoó, gurda hoó de íba. Zibá gurda hoó, gurda zibá hoó, zibá gurda hoó, íba óiye de heart. Ei íba ya. Ei íba ya, ei jinis íba ya. Íbare hoó de gurda, English mazé íbare heart hoó de eriya. Te íbare ei medical báca loi de cardio, cardio hoó de íbare ei jinis. E heart íba. Tóile heart íba, heart íba héçe bútore asé. Híba ki eéñte uggúa, uggúa amor dhíkka, am dóro, uggúa amor dhíkka ki héndilla, uggúa amor mazé sam asé. Uggúa amor dhíkka gorí asé ki, híba ki enne durot asé de, híbar bútore baáttu ki asé, jinissan añára clear gorí aró. E heart íbar baár dhagottún duwa hoillar, mane di foroilla uggúa hoillar thuol asé. Thuol íbare ki hoó re? Junaid bái, íbare ki hoó? Thuol íbare ki hoó? Heart or bere uggúa thuol asé de íbare. Heart or forol asé de hín ne? Heart or forol no, heart or baáttu uggúa thuol asé. Beraiya, beraiya thuol. Zibá guru turu zograi de dekíba. Heart or baáttu uggúa beraiya uggúa thuol asé, bútoror forol asé de hín baade. Íbare hoó de pericardium. Pericardium hoó de, pericardium. Pericardium hoó de híba óiye de uggúa di foroilla uggúa hoilla, plastic or hoilla, hoilla dhíkka uggúa hoilla beraiya asé. Híbar bútore uggúa faní asé. Zibá uggúa serum area, uggúa serous membrane, zibar bútore uggúa faní asé. Faní híba uggúa fluid area, faní híba táke de, heart ar de, e hoilla íbar mazkáne, heart ar de, gurda ar de hoilla íbar mazkáne, zemon dóro uggúa amore uggúa plastic or hoillar mazé lo. Uggúa bodda amore zendilla niki uggúa plastic or hoillar mazé lo, plastic or hoillar mazé kessú faní do. Olfo gorí faní do, endilla gorí tight gorí bañdó. E héndilla am gurda hoó de íba yó uggúa plastic or hoilla, dóilla uggúa hoillar mazé dhukaiya, hoilla íbar nam óiye de pericardium. Yiántu nisottú dekó de pericardium. E pericardium ore hoó de yá. Tóile pericardium zettót mazé faní íba cúai zaibói goi, bútore honó karone faní íba goli giyé goi otóba cúai giyé goi, hétun mazé ki óibo re Junaid bái, ki óibo hon lage? Uggúa biyaram asé. Sai biyaram íbar hon ki óibo re? Agor dhaktor ókkol zará asó, óra ítara hoó. Íbare hoó de pericarditis. Pericarditis. Pericard hoó de heart or baárottu zibá hoilla asé híba, te íba inflame zettót goríbo, híba zettót fúli zaibói goi, faní homi zaibói goi, cúai zaibói goi, etún mazé íbare zibá inflame goríbo, inflammation ore ki hoó, itis hoó de no né? Inflammation, itis, itis hoibo. Hétun mazé pericarditis. Inflammation of the pericardium. Heart or baáror hoilla zibá asé íba ki ói giyé goi, fúli giyé goi. Fúli zaile íba ki ói zaibói goi, faní táuk ar de no táuk, faní noóile cúai zaibói goi, noóile homi zaibói goi. Tóile sina furibo, sina inflammation ói zaibo. Inflame goribo. Hétun mazé heart lorasora goitte muckil no óibo na? Muckil óibo naki, naki no óibo? Óibo. Heart lorasora goitte muckil óibo, heart e push no goribo, ham hom goribo, tóile blood pressure fori zaibo goi, endilla óibo, endilla óibo, mane bibinno dóronor óibo. Hétun mazé clinical finding olla hámaka bála better treatment lowa foribo hétun mazé. Accá. Añí uggwá uggwá dóri dóri ehóno fora de hé giyan higher study hoó de mazé sáte giya beggín concept an clear gorí diya foredde añáttun. Accá, ei sóbigan saiyó, beggíne sóbigan sai loiba. Tóile añára giyí de foila heart or baáror uggwá tool asé de híbat giyí de no, heart or baáror tool íbar hotá hoiyí diya. Heart or uggwá baáror tool asé de híbar tool íba beraili, beraiya tool íbar hotá hoiyí. Iya heart or bútore zai, heart or bútore ki asé? Heart or bútore, heart or gustor mazé tinnwá forol asé. Dóro añí graphically aki, heart or gustor mazé tinnwá forol asé. Ibá óilde uggwá heart. Tarfore yárfore mazkánor ibá óilde uggwá heart or forol. Ibá óilde gustor forol. Ibá dhañro, ibá boro. Tarfore yárfore añára areggwá zai. Ibá óilde bútoror forol. Tóile forol mazkánor ibá dhañro no? Te heart or mazé kula hali héndilla gustor bútore forol asé de hoówa tinnwá forol asé. Ouror forol zibá asé íbaré hoibó de AP. AP hoó de oure, mayu hoó de bútore, endu hoó de bútore. Mayu hoó de mani gustoré hoó de mayu. Mayu mani zettóma myocard, Myomix, gusto hoóñraile maincóttu eçé dabai ókkol asé diya, Myomix, Tayomix, bodila mayu, mayu hoó de mayur mani Myolax. Gusto. AP hoó de oure, mayu hoó de bútor gusto, endu hoó de bútore. Tóile baáror cardium, card hoó de heart, ium mani medium area gusto dóro. Tóile epicardium hoó de ki óibo? Heart or ziyán baár dhákottu sam beraiya asé. Eçé tuáñra heart or mazé giya mazé soó ya. Sóbir mazé soó. Sóbir mazé dekíba. Ei epicardium, ei epicardium yián, epicardium yián tir maijjé de ba hala ekkán asé de heart or baár dhákottu híyan. Yiánor hoó de epicardium. Epicardium hoó de ziyán baár dhákottun asé, heart or mazé gustor forolor mazé baáror forol asé, yiánor hoó de epicardium. Arekkán ziyán lal dekóra, ei lal ekkán yián iriya, ibá. Lal dekóddiya, ei lal dekóddiya yián óilde mazkánor dhañro gusto híyan. Ibáre hoó de myocardium. Ar uggwá bútoror forol ziyán niki asé, bútore gura guri, hala guri ziyán deháiya, híyan óilde endocardium. Híyan óilde bútoror forol. Ziyáne niki bútoror valves ókkol ziín asé, valves hoilé ki association, duiyor muk iri, duiyor mukor dhikká ziín asé, iínoré ki gorí raikké de, héçe bútore goillé, ebbe bútore asé de iínoré hoó de ki endocardium. Tóile heart or mazé tin forol gusto asé, baár dhákonoré ki hoibo? Epicardium, bútoror gustoré epicardium, ebbe bútoror gánore endocardium. Endocardium. E term ókkol iín mone raká foribó, mone raká foribó de kiyólla, honó uggwá maincóttun hoó de giya, accá, iín añí fore, samne aste aste zaile fore aró clear goijjum jinis iínoré. Iín hazot aibó de híyan fore añí tuáñrare beggúnore giya mazé practically deháiyum. Tóile, accá, yián giló, heart or mazé tinnwá layer asé, baáror layer óiye de epicardium, mazor layer óiye de myocardium, bútoror layer óiye de myocardium, endocardium. Mone goríba de endo hoiyé de, endo mani bútore, myo mani gusto, epi mani baire. Eddulla iyáre on gorí faribá. Ehón, accá, añí etukkú háli pec rakí, ibá óiye de añí ki goríbolla, graphical method loi ekkán jinis deháibolla. Bekkúne circulation of the blood hoilé buzón re, concept yián honikka añáre clear gorí dito faribá né? Eçé de buzón asó, mastor ókkol. Circulation of the blood hoilé concept yián añáre hone clear gorí dito faribá? Junaid sir, circulation of the blood hoóde ki? Circulation killa hoó ibáre? Circulation of the blood killa hoó? Circulation of the blood mane óilde blood ore circulation goríyore mane óilde foóñsai de diya anolla ibáre circulation of the blood hoó de. Accha. It's very simple. That was very simple. You might mention a little bit more complex. Aró giya gorí hoó fara foribó. Accha, añí eggúa concept aijja clear gorí bekkúnore. Ba, boro goríbo de hontón, eke no farir. Accha. Ibá óiye de eggúa heart ore, añí heart ore tulí. Dil hoói de no né, añára dilore heart hoói, guruda hoói. Te dilor dhíkka gorí tulí na. Eçé añí tulí de kula hale hoón le. Kamra hoó óiye? Sairgúa óiye. Uggúa heart or mazé, uggúa heart or mazé chamber asé de sairgúa. Sairgúa kamra asé. Héçe añára manúic uggúare muúntu tíya garé zendilla saiyúm, endilla gorí saiyúm. Ibá óiye de den dháka. Esar óiye de den dhák. Ibá óiye de right atrium. Óuror gínore ki hoó? Óuror heart or mazé chamber asé de hoó kula hale sairgúa. Óuttu duwa, nisottú duwa. Óuror dinúare hoó de atrium, yátoba auricle ó hoó, atrium ó hoó, nisor dinúare hoó de ventricle. Óuror ibáre, esar ibáre right, ibá R lekí de right, den dhákor, A lekí de atrium, ibá óiye de left atrium. Heart or mazé sairgúa kamra asé de héçe, uggúa óiye de right atrium, uggúa óiye de left atrium. E jiníccán clearly no buzíle uggúa concept bekkílla búl ói zaibói. Ibá óiye de ban dhákor lou góle de kamra. Atrium mane lou góle de kamra. Mone goríba de atrium hoilé lou góle de kamra. Tóile right atrium mane den dhákor lou góle de kamra, left atrium mane ban dhákor lou góle de kamra. Tóile nisor gínore ki hoó? Ventricle hoó, hoiyé de ventricle, V lekíyum diri. V, V. E dinúa ventricle. Eçé goríba right ventricle, eçé goríba left ventricle. Tóile atrium hoilé lou góle de kamra óile ventricle mane ki óibo? Lou nele de kamra. Tóile ibá den dhákor lou nele de kamra, ubá óiye de left ventricle mane ban dhákor lou nele de kamra. Tuáñra tóile pressure ola main haz goré de hon kamra haz goré re, gaa mazé pressure zibá ó híballa haz goré de híba kamra hon no Junaid bái, hoó sai? Zendilla niki pressure bari zagói de bóille bicí théla fore de yíanolla. Right ventricle de left ventricle niyala di de híba. Cúdu uggúa ibá óiye de main jinis óiye de ibá óiye de left ventricle. Ei left ventricle ibá. Left ventricle. Left ventricle ibá. Ji. Ibáye lou de feçáibo de ibá gaa gaa gura zaibo de. Right ventricle e lou de feçáibo de ibá théla bicí óile pressure bari zaibo. Right ventricle e lou de feçá de ibá fecót zaibo de. Ibá fecót zaibo de. Ji. Añí fecót tulí, yián tokkán sóñço gorí aré, fecót to hámaka tula foribo. Fecót ar sáñt dórain dilam, ekká aré fecót hoó de híyan. Accá. Añí ar dhillar rong loi aré giya loi. Rok loi. Ibá hoçé giyé diyé re, fecót giyé diyé no? Rok ibá fecót de feçáiye diyé yá. Tarfore ibá hoçé zaibo? Ibá fura gaa gaa gura zaibo diya. Ibá giyé de gaa gaa gura. Ibá zaibo de ga agagura. Ei ibá zaibo de ga agagura. Ibá zaibo de hoçé, uoror zibá asé, ibá zaibo de. Ei ibá zaibo de eçé giyar mazé, fecor mazé. Iín óiye de lungs. LUNGS, lungs. Fecco. Ei jiníccán main bicí giya gorí kéyal gorí monot goríba. E concept fán. Ekkán óiye de right auricle, den dhákor lou gole de kamara. Eçé yiántu uggúa attún giya kalar bec kom gorá foittó. Eibar kalar bec kom gorí diya. Ibá gaat giyé de ibá ariya. Accá. Ekkán jiníc, uoror den dhákor ibá óiye de right auricle, ibá baiyaré lou hoçé de, ibá mazé lou golibo de, ibá lou gole de kamara. Gattú lou ókkol fura de whole body ttú lou ókkol hoçé zaibo goi? Ei tir domot dehón né, gaa mazé ibár bútore golibo goi. Ibár bútore lou golibo goi. Right auricle or bútore golibo goi. Héntun abar híyantun lou ókkol hoçé zaibo goi? E uoror right auricle ottún right ventricle ot aibo, nise aibo. Nise aile abar híyantun e lal rok ibá baiya, e lal rok ibá baiyariya fecco zaibo goi. Feccottún ibáre purify gorí baade, sáf gorí baade, abar ibáre hoçé aníbo? E ibát aníbo. Left auricle ot aníbo. Left auricle ottún purified blood ibá hoçé aníbo? Left ventricle ot aníbo. Left ventricle ottún sáf lou ín hoçé zaibo? Fura gaa agagura system or mazé zaibo goi. Fura gaa agagura zaibo goi ribariya. Tóile ibár nam ki hoó? Ibá uggúa bodda rok. Ibár nam ki? Left ventricle ottún nelibo de ibár nam ki? Vena cava. Hé, sorry, ibáre hoó de aorta. Ibáre ki hoibo? Aorta. A, A borator dina. AORTA. Aorta. Ibáre hoó de aorta. E gar bottún borok uggúa giyé diya, borok uggúa háçor mazé goillá gai diya, ibár nam óiye de vena cava. Vena cava. Ibáre hoó de vena cava. Tóile ibár nam ki nam? Lal uggúa rok ar right ventricle ottún neliyaré feccot giyé de ibár nam ki nam óibo? Pulmonary vein. Pulmonary artery óibo né vein óibo? Ventricle ottún neille engoli ibá hámaka artery óibo no? Pulmonary artery. Pulmonary mani ki re Junaid bái? Pulmonary mani ki? Pulmonary mani feccuari. Pulmonary mani ibá adjective no? Pulmonary mani feccua, lungs na sainzo, assau na sainzo. Feccua loi sain gorí diba óile pulmonary. Tóile pulmonary artery. Tóile ibár nam ki óibo ya? Lungs ottú zibá rok aiccé left auricle or mazé goille, left atrium or mazé goille ibár nam ki óibo? Zehón feccottú aiccé ibáre hámaka ki hoó zaibo? Pulmonary. Te auricle ot zehón goille ibáre ki hoó zaibo? Vein. Pulmonary vein. Vein. Pulmonary vein. Tóile ehón ekkán concept buzó ya. Abar concept yián abar loi zai. Foila gattún hosara lou ókkol vena cava ye aníbo. Hone aníbo de vena cava? Ibá aníbo diya, rok ibá aníbo diya. Gattún hosara hosara lou ókkol vena cava ye aníbo, vena cava ye aníyaré hoçé golaibo goi? Right auricle or mazé golaibo goi. Right atrium ot. Right auricle or mazé golaibo goi, right atrium hoile hoó, auricle hoile hoó, right atrium or mazé golaibo goi. Right atrium ottú lou ókkol ín hoçé zaibo goi? Right ventricle ot zaibo. Híbar nisor kamarat híbar zaibo goi, no? Eibar zaibo diya. Híbar nisor kamarat zaibo. Nisor kamarattún híba e zettót mazé contraction goribo, push goribo. Pulmonary artery ibá, híba hoçé zaibo goi, lou ibá hoçé zaibo? Feccot zaibo. Feccot zaibo. Feccot mazé ibá ki goribo? Ibáre oxygenated goribo, purify goribo, gas exchange gori oxygenated goribo. Purify goronor fore e lou híba abar híyantún purify gori hoçé aibo? Left atrium ot aibo, left atrium ot aibo. Ei rasta ibe baiya no? Ei lenjong ibe baiya. Left atrium ot, left atrium ot aibo de rok ibare ki ho? Pulmonary? Pulmonary vein. Pulmonary vein. Abar hiyantun lohin left atrium ottun lohin hoçé aibo? Left? Left ventricle ot aibo. Ventricle ot aibo. Híba to saf lo hiyan to left ventricle ot toma contract goribo, hoçé zaibo goi? Full body maze supply di felaibo goi. System ot zaibo goi. System ot zaibo de rok uggwá asé de, boro rok ibare ki ho? Aorta. Aorta buli hare ho. E concept iyan beggúne to tákibo na? Concept iyan beggúne mone rakiba. Accha, yar samne añára zai, samne zaile añára zodi iyan bujjí en goile motton añára to asan ói zaibo goi. Eçe hodún ar hodún jinis asé. Eçe hodún ar hodún jinis asé, iín añí fore deháiyum. Dóro, SA node asé, AV node asé, tarfore AV branches asé, bundle of His asé, tarfore Purkinje fibers asé, ziín niki tuáñrare añáttu ECG buzáiyum, incállah, añí tuáñrare zodi lab goijjí en goile labor maze añí maze maze zait fari, labolla zaile ECG strip ziyán asé hiyán, ete diplomar fuaindóre ECG buzáibar hotá no, ECG foráibar hotá no, añí tuáñrare ECG óiti, X-ray óiti, beggín tuáñrare clear goijjum concept, incállah. Zodiyo mani añár zodi lab zodi táke zodi gele. Tóile ei ziín hoiyí tuáñrare SA node, tarfore AV node, bundle of His, Purkinje fibers, hín zodi zainno goile, ECG buzite bera asan óibo. Accha, añí concept iyanottu zair goi. Beggíne buijjó né jinis iyan honikkottú giya asé né, iyan loi aró zaibo de agagura, etolla eddúr buijjó né kene gori sosai. Aró uggwá minit do se, aró uggwá minit do, beggíne ekkena sosai iyanore, buijjó né no buzó? Ekmot uggwá hoói dile gom óibo de mastor. Ji mastor, clear ói zaibo. Abar ekkán review goille gom óibo de mastor. Honó goi ar ekkán review goitte hoiyé falla. Accá, ehón añí tóile abar review gorí na, ehón review no goille to ar kessú buzá no zaibo. Añí abar tuli jinis ibare. Iba uggwá ki re? Heart tuli diya. Añí eddur mazé short tuli abar mazé. Yián óiye de Yián óiye de, yiánore ki hoiyum re añára? Right atrium. Right atrium. Den dhákor logo loi de kamara. Ibare hoiyum de left atrium. Ban dhákor logo loi de kamara. E side or ibare hoibo de ki? Right ventricle. Right ventricle. Den dhákor lo nele de kamara. Ibare hoibo de left ventricle. Ban dhákor lo nele de kamara. E rok iba left ventricle ottún e rok iba zaibo de hore, ibar nam ki nam hon hoi fariba sai? Hoile ki nam, ki nam hoi de rok ibar nam? Ibar nam óilde pulmonary vein. Pulmonary? Pulmonary artery. Artery. Ventricle ottún zedún nele de beggín artery óibo no? Tóile pulmonary mani fessúa. Fecco le, tóile añára fecco ekkán tulí. Yián fecco giyé de, lungs or mazé giyé de. Tóile añára ibáre rok zibá tuillí ibáre ki nam hoiyum de? Pulmonary artery. Pulmonary artery. Pulmonary artery. Artery. Dúr. Pulmonary artery. Tóile abar e auricle ottún neille de eggúa rok asé ya. E yiántun auricle ottún, auricle ot goille de eggúa rok asé ya, gar uzu giyé de, gar system ot. Ibáre ki hoibo re? Ibáre hoibo de vena cava. Vena cava. Vena cava. Ibár nam óiye de vena cava. Vena cava. Tóile eçé e rok ibá hoçé giyé re? E rok zibá asé de left auricle ottún rok ibá hoçé giyé? Ibá fecot giyé. Fecot giyé, fecot giyé de tóile ibáre ki hoibo? Pulmonary? Pulmonary vein. Fecot giyé de tóile pulmonary hoibo, eçé auricle layer ot lagi asé de tóile vein hoibo. Tóile bole pulmonary vein. Ibár nam óiye de pulmonary vein. Yárfore ei gar uzu giyé de areggúa, gar system or uzu giyé de areggúa rok asé, bor rok. Ibáre ki hoibo? Aorta. Aorta. Tóile eddur jinis, concept eddur clear goríbolla saiyí de. Tóile vena cava bái fura gagurattú lou ókkol hoçé aibó re? Right atrium ot aibó. Fura gattún lou ókkol ei aññí di diya lal dahái diya direction ibá bóle aibó diya. Zeçé zeçé lal zaibó héçe héçe lou aiyé diya. Gattún lou ókkol right atrium or mazé aibó. Tóile híyanttún abar ei valve ibá báiya, valve ibá báiyare hoçé zaibó? Right ventricle. Right ventricle ot zaibó. Right ventricle ot zaibó. Right ventricle ottún pulmonary artery bái hoçé zaibó goi? Fecot zaibó. Lungs ot zaibó. Fecot zaibó. Fecottún abar ibá hoçé aibó? Gúriyare hoçé aibó? Left. Pulmonary vein bái left atrium ot zaibó. Left pulmonary vein bái left artery ot aibó. Left atrium ot aibó. Left atrium ot ibá to oxygenated blood, ibá to giya purify goijjé saf blood. Ibá abar hoçé zaibó goi? Valve, ibá to valve asé ya. Left ventricle ot. Valve ibá báiyare left ventricle ot zaibó. Left ventricle ottún abar hoçé zaibó goi? System ot zaibó, fura gagura zaibó. Aorta báiyare fura gagura zaibó goi. Tóile aññí tuáñrare eçé ar tinná sairgán jinis ekku fúañti dahái de félai. Yíanor rong bec hom gorí dahái. Ei jinissan tuáñra dekó no sosiya, e zaga yían dekó no, dikkó no re zaga yían. Ji, ji. Zaga híyanor mazé valve hoó de ki? Valve hoó de ki? Valve, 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 valve hoó de ki? Hono zano re? Valve hoó de asúcing. Añárar héçe guillá masolla boóito de dui giya dikkó no sai sai, dhub dhub, dhub honikka dikkó no re. Giya no dikó, guillá masolla boó de bung no dikó, bung, bungor guillá. Héçe guillá mas mazé melangor mazé bodi di neri. Guillá mas bútor mikká góli fare, bar mikká neli fare né? No fare. Kiyólla no fare de? Héçe bung asé de, giya bungor mazé ella gorí re giya de héçe. Haim di. Haim di. Fizara de, fizara ibá baáre. Ze fizara ibá baáre neli no fare. Ze hamin enguri baáttu bútor mikká góli lekkena gorí faro to, bútor mikká neli te enguri muinna giya ói táke, muk suñço ói táke ar neli no fare. Uzan ói zagói. Neli no fare. E híbare hoó de asúcing, híbare hoó de valve. Mani góli fare, ek dhikká zai fare, ar dhikká neli no fare, híbare hoó de valve. Tóile mani dóro héndilla híbare hoó de valve biriya. E dhufor mukór dhikká, e zaga yíana, e zaga yíana enguri táke diya. Lou right atrium ottún right ventricle ot ai faribó de, right ventricle ottún right auricle or mazé zai faribó né lou? Ulla zai faribó né? No faribó. Kiyólla no faribó? No faribó. Héçe ki asé de tolla? Héçe biba valve de tolla. Valve asé de tolla. Fotor asé de tolla. Valve, zin ki dhub asé ya, giya, sorry. Bung asé ya, bungor guillar, bungor zin zani ki hodún al asé, al, añárar hotár mazé al hoibó diri fare né? Al asé de tolla ulla zai no fare. Híkka zaile alim bondo ói zaibó goi. Tóile híyan añárar zaga, aññí ze ekkán zaga dahái tuáñrare dóriyare ehón na. E zaga híyanor mazé uggwá valve asé. Valve ibáre ki hoibó? E valve ibá niriya, valve ibáre ki hoibó? Sairgán valve asé. Ibáre hoó de tricuspid valve. Duwá asé de, tricuspid valve. Sairgúa valve asé, duwár nam óiye de atrioventricular valve, ar duwár nam óiye de semilunar valve. Ór e zaga yían de, arkán e zaga yían. Dikkó né re? E din yían, ze dui zaga aññí dahái diyí, hé dui zagar mazé asé de valve híinoré hoó de atrioventricular valve. Atrioventricular valve kiyólla hoiyé, ór íba atrium, nisor íba ventricle. Atrium ar de ventricle loiyaré baijjé asé de, border ot asé de valve híin hoó de, dinware. Tóile zibá óloidda dak diyaré daháiyi, óloidda cycle gorí di daháiyi, valve íbar nam hoiyé de, íbaré hoó de tricuspid valve, zibá ail dak diyaré gúrai di, íbaré hoó de bicuspid valve. Buijjó né? Den dhákor ziín kamarar mazé asé, den dhákor auricle ar de ventricle or mazkáne zibá asé, íbaré ki hoibó? Tricuspid. Ban dhákor zibá asé, íbaré hoó de bicuspid. E ibáre hoibó de tricuspid. T R I, tricuspid. Tricuspid valve, e ibáre hoibó de bicuspid valve. Bicuspid. Monot tákibo né? Tóile yá ar duwá valve asé. Ar duwá valve híinoré aññí rong bec kom gorí dahái. Lal diyaré dahái. E zaga yíanot uggúa valve asé, yíanot uggúa valve asé. E dinware hoibó de semilunar valve. Semilunar valve. E dinware tuáñra semilunar valve bóli rakí faribá. Ventricle ottún neille de semilunar valve. Accá, tóile circulation hoó de kiyólla? Jiníccánoré abar tuáñrare yá hoói. Circulation hoó de gaa gagurattú lou ókkol aiccé, lou híinoré, e giya yián báiya tuáñra añár cursor dekón né re, cursor lorodde dekón né hoó zani? Junaid bái dehá zar né re? Dekír, dekír. Tóile gaattún lou ókkol saf, hosara lou ókkol e line ibá báiyaré eçé góli bogái. Right auricle ot góli bogái. Right auricle ot góli héntun e tricuspid valve bái right ventricle ot zaibó. Right ventricle ottún abar semilunar valve ibá báiyaré hoçé zaibó goi, right pulmonary artery bái e fecot zaibó. Fecottún abar ibá saf óiyaré hoçé aibó, pulmonary vein bái left auricle ot zaibó, left atrium ot zaibó. Abar left ventricle ot zaibó, left ventricle ottún fura gaa gagura zaibó. Tóile gaa mazé 1 minitor bútore zodi 5 litar zodi faní agagura, mani giya duñrile, lou duñrile, tóile edún faní aiyér hontún gaa mazé, edún lou aiyér hontún gaa mazé, fecor mazé, sorry, gurdar mazé? Lou hontún aiyér de híin? Junaid bái, lou Circulation ottú aiyér de re. Lou honikkottún aiyér de no, circulation ottú aiyér de no. Lou hoó de ibá asé de 5 litar, gúri gari eggín aiyér de. Lou gúri gari eggín aiyér de, 5 litar, hára 5 litar lou híba aiyér de. Héçe honó baátti lou gólibolla honó ki nái, zaga nái. Ibá óilde closed system. Circulatory system hoó de ibá closed system. Héçe bútore tái faribó de, yar baáre zai no faribó. Lou cell hín. Allar ottún hondilla nezam loi banaiyé sógoi. Tóile circulation kiyólla hoó de, circulation of the blood kiyólla hoó de, buijjó né? Ar honikkottú concept clear no de endilla asé né honó? Yián no né, yián tui tricuspid valve de, bicuspid valve fore arekkán asé de, yián lamargán ki hoiyóm de? Semilunar valve, añí yián buzá no za. Samne hoiyum, samne abar rakiyum, dóro laiba. Accá, añí clear gorí tóile. Ji, ji. Yar fore ya heart ot aiyó. Heart buzó no sairiya. Heart hoó de híine bóle, den dhákor ar de ban dhákottún alada alada gorí separate ki ókkol asé de, kamara ókkol asé de híine alada alada gorí ham goré. Heart or mazé chamber hoó asé, chamber mani kamara ar ene kúleri. Chamber hoó asé, kamra, kamra. Sairgán. Sairgán. Ótun atria hoiyé de ibá bóle receiving chambers for blood. Atria ye lou golaibó de, tanibo de, lou ókkolore tanibo de, golaibó de. Tóile sairgúa chamber, héntun sairgúa chamber asé de, chamber hoó de kamara, sairgúa chamber ottún atria, atria hoó de receiving chamber, lou loibo de kamara, lou golibo de kamara ari. Lou golibo de kamara hontú lou loibo de? Gattú odde feccattún lou loibo de. Héndilla kamara bóle hoó asé duwa. Uggúare right atrium hoó, uggúare left atrium hoó. Foila hoiyé de inire left atrium. Ji. Tarfore ventricle, ventricle ó lou neile de kamora, lou neile de kamora hoiye ibá discharging chambers, uggwá right ventricle, uggwá left ventricle. Left ventricle ekká haça mikká óiye. Uggwá óilde left ventricle. Yar fore zaiyóre yá monot táibo né, foila hoiyé de monot foijjé né? Aha, hoiyé de left ar de right side ore hoó de septum e ki goijjé, septum mani bera. Mazkanot uggwá bera asé. Left ar left side ar de ba, ya, right side ore ki mazkanot uggwá bera asé, yían gustor bera ar ya. Gustor bera yíane ki gorí raikké, separate gorí raikké, alada gorí raikké, en hoiyé. Toi ere sairgán valves asé hoódde, valves ín ar clear báfe hoiyúm, sairgán valves asé de ere, ouror valves diyan, ouror valve diyanor ki hoilam na, ki nam hoilam, atrioventricular valve. Atrioventricular valve ore dendakottú ziyán asé yíanore ki hoó, tricuspid valve hoó, tricuspid valve hoó dendakor yíanore. E dikkón asé, ucin dikkón ore ya. Giyar mazé, dupor mazé, otóba giyar mazé, bungor mazé, ziín niki al táke hoiyí, al hín dekón né sosiya, dikkóne ala? Dikí, dikí, dola dola hín eriya. Dola dola híne loure eddikká zaite dibo, uldha zaite no dibo, uldha zaile hín bondo ói zaibo goi. Tóile valve ibáre ki hoó? Tricuspid valve. Tricuspid valve bóli yáre hoó. Tóile bandakor ibáre ki hoibo? Ibáre arekkán nam hoiyí añí, ere mitral valve hoiyí. Mitral. Ibáre arekkán ki hoi fare? Arekkán hoibo de mane bicuspid valve, bicuspid valve. Bicuspid. Bicuspid valve ore mitral valve hoi fare no? Mitral valve hoi fare, bicuspid valve hoi fare. Hé dinuwar namore ekkán nam hoi fare. Ibár nam óilde ki atrioventricular valve. Hé, tuáñra valves or mazé S diya foribo, duwó zaibo de tolla. Atrioventricular valves ore, valves or dendakor ibáre tricuspid, bandakor ibáre bicuspid, otóba mitral valve. Bicuspid. Há. Ar duwá valve asé. Uggwá right ventricle ottú neille, ar uggwá left ventricle ottú neille. Right ventricle ottú neille de híba fecor uzu giyé de tolla ibáre ki hoibo? Pulmonary valve. Ibáre ki hoibo? Pulmonary valve. Pulmonary valve. Pulmonary valve. Ar uggwá valve zibá niki gar uzu giyé, aorta r híkka giyé. Aorta r híkka giyé de tolla ibáre ki hoibo? Aortic valve. Aortic valve. Buijjó né hotá yián? Buzít faijjó né? Clear né beggúnottún? Beggúnottún clear óiye né yián? Sairgwá valve or nam. Clear. Heart or mazé sairgwá valve, yiánttún abar hoiyé, hotá hínore abar hoiyé diya. Hín hoiyé hotá abar hoiyé diya. Heart or mazé valve asé, valve ókkole lou ókkolore eddik, ek direction loiyaré solibólla moka gorí de. Eddikká solto dibo de cúdu. Uldha aito no dibo. To sairgwá valve asé, sairgwá valve or mazé duwá óiye de, ati atu four valve or mazé so, four valves or mazé atrioventricular valves asé, sairgwá valve or mazé duwá óiye de atrioventricular valves, hín óiye de between atria and ventricle. Auricle ar de ventricle or mazkane. Híyar bútore uggwá bicuspid valves ar uggwá óiye de tricuspid valve. Zibá left asé, bandakottún asé mitral valve hoó de ibáre. Bicuspid valve or arekkán ki hoi fare? Ehón ottú hoilam de mitral valve. Mitral. Mitral valve, tóile dendakottú asé de ibáre ki hoi fare de? Tricuspid valve hoi fare de cúdu. Tricuspid. Ar duwá valve asé bóli hoiyí tuáñrare. Ar duwá valve inor nam ki nam? Pulmonary valve. Semilunar valve. Dinuware hoó de semilunar valve. Héçe bútore zibá niki fecor uzu giyé de asé, right ventricle ba ibáre ki hoó? Pulmonary. Pulmonary semilunar valve. Pulmonary valve. Zibá aorta r híkka giyé de asé, ibáre aortic semilunar valve. Yá toba aortic valve hoile fariba. Aortic. Clear óiye né, Junaid bái? Clear óiye né? Ji, ji, óiye, óiye. Accá. Yián saá no foribó, yar fore zo. E giya ina, diyan sóbi inore tuáñra skip gorí fariba. Inore de heart giya valves or ham inor hotá hoiyé de. Valves e ki ham gore? Valves e foila valve zettór mazé dendakor kamrar mazé lou ai bori bogai, hétukkunor mazé right auricle or mazé asé de, nisottún asé de, ziyán valve asé, yíanore tricuspid valve, yíanore sap dibo, sap dile mottor híyan kúli zaibogói, kúli zaile mottor dendakor ventricle or mazé ki ai zaibogói, lou ai zaibogói. Lou aile mottor íba saf hare dibo, tuáñr mazé or mikká bá saf dibo, e mikká bá saf dibo. Or mikká dile hono zai faribo no lou? Junaid bái zai faribo no re? No faribo, no faribo to. Hé, tuáñr mazé ki ói zaibo goi? Valve honno bondo ói zaibo goi. Tricuspid valve asé de íba bondo ói zaibo goi. Tricuspid valve zenno íba asé, íba bondo ói zaibo. Bondo ói zaile mottor e mikká honno kúli zaibo goi, valve honno kúlibo? Pulmonary valve kúli zaibo goi. Aorta. Pulmonary valve kúliyare lou hoçé zaibo goi, fecot zaibo goi. Fecot zaiyare purification goitte zaibo. Left auricle or mazé zaibo. Left auricle ot zaile mottor pressure har uore foribo? Bicuspid valve. Left ventricle ot. Bicuspid valve or mazé pressure foribo. Ziba mitral valve or mazé pressure foribo. Pressure forile mottor íba kúli zaibo goi, left ventricle or mazé lou ai zaibo goi. Lou aile mottor tuáñr mazé íba ulda maribo. Ulda maribo de hoikká maribo? Duwa saf dibo. Aorta. Mitral valve or uggwá saf dibo. Tarfore aortic valve or uggwá saf dibo. Ulda hono zai faribo ne? Saf dibo. No faribo. No faribo. Hoikká ai zaibo goi? Aorta r uzu ai zaibo goi. E hotá aorta valve r híyan zaibo. E híyanot ai zaibo goi. Eddur. Ehón hotá óiye de, ar diyan hotá tuáñrare clear gorí aijja. Circulatory system hoiyé de héçe bútore duwá cycle asé. Uggwá cycle asé de pulmonary circulation, fecor mazé zaibo de, fecor mazé lou zaiyare ulda heart ot aibo de, íba uggwá circulation, ar uggwá systemic circulation. Fura ga ga gura lou zaiyare, ga ga gurattú lou ulda aibo de, íba uggwá circulation. Circulation hoó asé kula hale duwá. Uggwá fecot zaibo, ar uggwá gar uzu zaibo. Gar uzu zaibo de, híinor mazé lou, gar uzu lou zaibo de, saf lou ne hóraf lou zaibo de? Íba óilde saf lou zaibo. Saf lou zaibo. Giya héntu gattún ulda fecot giya mazé gurudda táite kella, hosara lou aibo. Íba óilde hosara lou aibo. To fecor mazé zaibo de íba kella, fecor mazé lou zaibo de íba ki lou zaibo? Íba óilde vena cava ttú zaibo, to íba óilde saf sutara no zaibo, foriskar no zaibo, íba deoxygenated blood zaibo de. Hé, hosara lou zaibo. Abar fecottún íba lou íba left auricle or mazé aibo de íba kella? Saf aibo. Oboicco íba saf aibo, íba saf lou aibo. Héndilla duwá circulation asé. Duwá circulation íba añí tuáñrare e sóbi gánor mazé buzai ene. E sóbi, acá gorí e sóbi gánottu beggún clear óibo tuáñrattún. Tuáñra soó sai, añí tuáñrare foila zin hoiyí hotá hín beggún ei jinis yiánor mazé ei giyama clear goríba diya. Eçé zin lal dekór, lal part dekór, hín óilde oxygenated blood. Hín beggún artery ókkol. Lal ail part dekór de yián óilde, ziyán ail part dekór yián óilde deoxygenated blood, hosara lou ókkol. Capillaries hoóde, capillaries or tuáñrare añí giya concept buzái no fari no, capillaries hoóde hín guri guri hodún rok. Eçé hone screen giya gorér niki? Tóile ibá óiye de guruda. E dahái de yián óiye de guruda. Ottú goille de éçe bútore gurudar mazé ziyán e zaga asé yá, yián óiye de right auricle, yián óiye de right ventricle, yián óiye de left auricle, yián óiye de left ventricle. Éçe dahái tuáñrare yá tir mari yá cúndor gorí dahái yá. Tóile há, e lal zibá gúri aiccé yá, lal uggúa bor rok no aiyé, lal uggúa bor rok no aiyé, íbar nam ki nam hoilam de mone asé né? System or uzu gar uzu aiccé de. Left auricle ottú gúri zaiyaré, left ventricle ottú gúri zaiyaré, ottún gúri aré bor rok uggúa no aiyé, kintu neile de ottú neile de, mikkattú no neile, ze hono giya neili giyé de ódode, lamattú zaileyó, lamar kamarattú zaileyó, ottú gúri aibó de, muda uggúattú gúri aiccé de tolla, ottú neile falla lagedde. Zibá gar system or uzu aiccé, manúic uggúa boi, organ feiccúa, nisor gúa de manúic. Ji. E rok ibá yá. E rok ibár nam ki nam zano né? Ki nam hoiyé de Junaid bái? Ibá te onor giya hoila de, aorta hoila diba né? Hé, aorta. Ibá neile de yiántu na, e zaga yiántu neile de, ar point dekón no zani, pointer. E zaga yiántu neile de, e zaga yiántu ikká bábe gúri zaiyaré, eçé aiccé de. Left ventricle ottú neile de ri. Hé, left ventricle ottú neile de, neili aré gar uzu giyé de, ibáre hoó de ki aorta. Aorta, tóile aorta. Aortattún, íba de aorta de bor rok. Íba de sáf lou ókkol gaar mazé ligiyé. Gaar hár aizai zuar ókkolor mazé ligiyé. Híba de gaar hár aizai zuar mazé añára ham gorír, ekkiya gorír, ekkiya gorír, matir, duñrir, añçir, háir, loir, iínor mazé ham to gorír. Ham gorí baade, ji, hétun lou ókkol hosor ói zargói hín, carbon dioxide mix ói zargói. Hétunor mazé hodún capillaries asé, ei hín óilde capillaries. Capillaries hodún gúri, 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 gúri hodún rok. Senchemian sué joho, sulor dhíkka rok. Sul zendilla siyon, héndilla siyon siyon rok ókkol. Hínottún farai, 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 aste aste hoçé zaibói. E senchemian sué sob gura gura rok hín báiyare, e bor rok ibá zaibi, e bor rok ibá hoçé goille, right Dana kabai bolte ono left, right atrium ot. Right atrium ot goille de ibar nam ki nam hoilam, rok ibar nam ki nam hoilam? Vena cava. Vena cava otiya. Ere vena cava kela lekí re, cava kela no leke. Duwa de tolla. Yantun duwa de tolla, upper ar de lower. Duwa de tolla, duwar iba plural lekí de. Tóile ha, abar yantun ya edikon ya tiriba ya, tiriba ya, tiriba hoi, iba hon kamarar mazé, hon chamber mazé sai hosai? Iba right ventricle tiri. Right ventricle. Right ventricle tun e ziba giya, rok iba ziba giya, ibar nam ki nam de? Pulmonary arteries. Pulmonary artery. Artery. Pulmonary artery ba hoçé zaibo de, fecot giye. Fecot giye. Fecottu abar lou iba purify gori añára niyacor maiddome lou ibare saf gori. Odin Doctor H Kamal hoilde wa, alveoli ókkol asé, alveoli ókkolottún gura, alveoli, fottí uggwá alveoli mazé gura gura ki ókkol asé, capillaries ókkol asé. Hé alveoli hínor mazé gas exchange óiyare loure saf gori, abar hoçé aiccé lou ibare saf gori hoçé aibo? Right atrium mazé aibo. Right atrium mazé aibo de lou rok ibare ki hoibo? Pulmonary vein. Pulmonary vein, vein. Pulmonary vein bole ar hoibo. Tóile ya tuáñrare tut ere diyan hotá asé. Uggwá óiye de gurudattu lou neliyare. Gurudattu lou neliyare fecot giye, fecottu lou saf óiyare gurudat aiccé. Ibare ki circulation hoibo? Blood circulation. Pulmonary circulation. Dui dóronor circulation ibare hoó de, fecottu aiccé de tolla pulmonary circulation. Ar uggwá process, ótiya left ventricle ottu lou neliyare gaa gaa gura aibo, gaattún abar iba hosor óiyare right auricle ot zaibo. Yaggwá circulation. Ibare ki hoibo? Systemic circulation. Duwa circulation. Circulation. Monot táibo né ya? Dui dóronor circulation asé, uggwá ziba fecot zai, gurudattu lou ókkol fecot giye, fecottu saf ói aiccé. Ibare hoó de pulmonary circulation, ar uggwá gurudattún lou ókkol neliyare gaat giye, gaattún hosor óiyare fecot giyat aiccé, gurudat aiccé. Ibare hoó de systemic circulation. Junaid bái, clear óiye né? Monot táibo né yián? Incállah. Accá. Honikkottú sual asé né, question asé né dur mazé? No buzó de asé né kissú? Asé, asé ekkán. Ho. Zendún añára mane óile diabetes tabetes test gorí de mane óile oñlor mazé giya goríya, íin óilde onor vein ottu aiyé né naki artery ottu aiyé de rokto? Accá. Híbar nam ki nam? Híbar nam giya añára ziba oñlor matáttu lou loi test gorí híbare ki hoó añára, ki nam, ekkán nam hoói de asé. Glucometer, glucometer. No, no, no. Híbare añára CBG hoói né? Ki hoói de? Ibár ekká CBG mafe sá, CBG. CBG, CBG hodún asé na, sá hén no hoó? Ó. Fúinno na naki no fúno? CBG kiyólla hoó? CBG mane ki? Capillary. Ende aró ede beci sá, aró ekká media mafi sá hén hoó to. Hé. Accá, media mafi sá, aijja lóti mone goríba de ibáre hoó de CBG. CBG mane capillary blood glucose. Ki nam? CBG r mane de capillary blood glucose. Tóile híba loibo de oñlor matá matá hono bor rok nai, hono artery ar de vein nai, héçe asé de capillaries. Capillaries ttu lou loiyare ki mafi saibo de? Tóile accurate óibo de ziba vein ottún, ziba añárar bor rokottú lou loiyare mafi sá de híba accurate óibo na naki capillaries ttu mafi sá de híba accurate óibo? Zennú añára bor roktottú loi íba ekká gorí añára giyé óibo. Íba accurate óibo. Tóile hétolla oñlor íba loiyare boit aní faribá, oñlor íba loiyare, oñlor íbaye medium gorí dahait fare, oñlor íba loi boit aní faribá. Íbare hoó de capillary blood glucose. Tóile capillary ekkán nam no hoó, Capillary óile tóile íba ki heart naki vein óiye naki artery óiye? Capillaries óiye. Dinibor mazkáne guri guri rok asé de hínottú loi de, hén no ra? Ji, ji. Clear óiye né ya? Junaid bái, clear no? Ji, ji, óiye, óiye. Íba deniwa mane artery edde veinor mazkáne mane óile capillary asé de, íbattú rokto loi de, íba foriskar gorí dehá no zaibo. Gura gura machine iyan añára ki hoi, CBG machine ókkol asé en hoi. CBG machine mane capillary blood glucose measuring machine. Capillary blood glucose machine. Há. Accá. Tóile añára ziyán hotá hoiyí híyan eçé hoó lai diya. Pulmonary circulation hoó de, e pulmonary circulation ma ki leikké só? Añí tuáñrare ehón ziyán conceptually ziyán uttú dahái di hotá híyan hoiyí diya. Pulmonary circulation mane lou ókkol heart ottú neeli hoçé zaibo, fecot zaibo, zeçé niki oxygenated óibo. Lou ókkol gurudattú neeli hoçé zaibo? Lungs ot zaibo. Lou ókkol gurudattú neeli heart ot zaibo. Heart ottún abar hoçé zaibo? Fecot zaibo. Fecottún héçe oxygenated óibo, sáf óibo. Sáf ói baade abar it returns to the heart. Híba hoçé aibo? Heart ot aibo. Híbare hoó de pulmonary circulation. Mani fecottú gúri a bóli hoó de. Pulmonary circulation mani fecottú gúri a. Ar uggwá de systemic circulation. Íba óiye de gaattú gúri a, gaattú lou gúri a. Eçé ki hoór? The flow of oxygenated blood from the heart. Heart ottún oxygen ola lou ókkol hoçé zaibo? To the cells. Cell or mazé zaibo, flow goríbo de cell or mazé. Abar héntu cell ottú hoçé zaibo? In all parts of the body, fura gaa gaa gurar mazé asé de cell ókkolor mazé zaibo diya. Abar gaattún return unoxygenated blood back to the heart. Abar héntun oxygen sára hosora lou ókkol hoçé aizaibo goi? Heart ot aizaibo goi. Heart ot zaibo. Tóile íba hontú gúri aiccé de lou íba? Gaattú gúri aiccé de. Hétolla íbare hoó de niki systemic circulation. Systemic circulation. Accá. Yar fore añára zai. Iín to hoiya hotá, tuáñrare hotá uttún hoilam de beggín eçé goli giyé goi. Heart or mazé borok howa asé re, heart ottún neeli de borok howa, howa hoiyí? Sairgwá. Duwá. Sairgwá, sairgwá, sairgwá. Sairgán kamarattú sairgwá neille. Uggwá left ventricle ottú neeli de íba ki? Gaar uzuge de íba aorta. Aorta hoiyó. Ar uggwá de right ventricle ottú neeli de zibá fecor uzuge íbare ki hoó? Pulmonary artery. Pulmonary artery. Left right ventricle ottú neeli de. Ar uggwá de vena cava, vena cava hontú hoçé goille goi de gaattú zaiyóre? Right atrium ot. Right atrium ot goille goi de íba. Íba óiye de vena cava. Pulmonary vein hoó de zibá fecottú hoçé aiccé? Left atrium ot aiccé de. Left atrium ot aiccé. Ín beggín hoiya hotá yían. Ji. Veins and artery iín saá foribo. Ziyán tuáñrare de hoilam hoó de concept híyanore hoiyé de de. Lower vena cava, pulmonary vein, pulmonary artery, aorta híinor giya ókkol aró cúndor gorí hoiyé de tuáñrare. Accá. Arekkán hotá. Te gaa gaa gurar hotá hoiyé, gaa gaa gurar lou zaibo bóli hoiyé. Te heart or mazé, heart zibá asé, heart or mazé gurudar bútore lou solasol goré né, lou solasol goille gurudar mazé hodún gusto ziín hoiyí foila, tinnán gustor hotá hoiyí, gurudar gustore mazé tin forol asé hoiyí. Héçe ki ki mone asé né? Ji. Ki ki hoiyí de? Epicardium, myocardium, endocardium. Epicardium, myocardium, endocardium. Tóile híinor bútore hodún guri guri rok asé. Héçe artery asé, vein o asé. Zodiyo zodi héçe heart or bútore, tuáñra en hoi fúinno né, heart or bútore ring buá foijjé bóle, artery block ói giyé bóle, coronary artery disease óiye bóle, ji, ji. Hotá fúinnila né yar age? Ischemic heart disease óiye, fúinni, fúinni, ring foré de éilla fúinni. Ring foré de, ring hoçé fora foré de, ring ki heart or bútore valves ot fora foré de naki bútore guri guri artery asé de híinot fora foré de? Artery t fora foré de. Artery t fora foré de. Artery ba ischemic disease óile íba damage ói zagói de bútore artery hín. Tóile coronary circulation mane ki hoi faro né? Coronary circulation mane heart or bútore uggwá ódode tuelle pemu asé, lou solasol asé. Híba gaa loiyaré bec kom. Ga ga gura solibo de bála, ere heart or circulation loi ere bec kom. Heart or mazé gua, heart or zin gusto asé, hínore nourish goríbolla, cókti dibolla, keñsa rakíbolla, zita rakíbolla, héçe duwá rok giyé, uggúa óiye de vein ar uggúa óiye de artery. Ótede capillaries ókkol asé héçe, mainly héçe disease óde biyaram óde kiyór mazé re, heart or hon rokor mazé beci biyaram ó? Artery. Artery mazé biyaram ó. Zibare niki coronary artery disease hoó. Coronary mane ki? Heart or bútore gusto zin asé, hínore hoó de coronary. Ibar adjective. Heart or gustor adjective óiye de coronary. Ze hono coronary disease mane heart or gustor disease. Tóile heart, coronary circulation mane heart or gustor mazé lou solasol gorí dibo, óiye de ki coronary circulation. Ere nisottú ki hoó asé? Blood in the heart chambers does not nourish the myocardium. Tó heart or bútore lou solasol gorér buli hono, lou solasol híne heart ore ki no gore, nourish no gore, heart ore cókti no de. Etolla hoó de, the heart has its own nourishing circulatory system. Heart or mazé nizosso uggúa ki asé, circulatory system asé. Ibar mazé ki ki asé? Coronary arteries asé, cardiac vein asé, tarfore mane héndilla héndilla hín area gura gura capillaries ókkol asé, conduction system, mane circulatory system héçe uggúa alada asé diya. Heart ot banaicó de híne heart or haz goríbo de gusso ókkol asé de forol hínot. Oinno mikká no zaibo, cúdu heart or bútottún lou solasol goráibo de híne. Accá. Ji, ji. Arekkán jinis yá tuáñrare arekkán topic or mazé zaiya. Heart or mazé uggúa conducting system asé. Heart ore ziba contraction gore, heart ore uggúa ziba push gore mare, heart ore uggúa lou solasol, right auricle ottún left auricle, left ventricle, right ventricle, abar héntu giya fecor mazé, fecottún abar left auricle, left auricle, left ventricle, endilla uggúa heart or mazé lou solasol uggúa no zaiya, conduct no goriya. E heart or conduction system ki? Híba uggúa hoó de regular lattar mazé solodde híndilla uggúa contraction. Contraction mane sibiriya, push, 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 push maredde eriya. Tóile añára uoror giyar híyanot no zai, nisor ei giya iyanot saiya. Heart or contraction system íba hontú cúru ór, hon hoi faro sai? Heart or mazé uggúa contraction system asé, íba hontú cúru ó? Heart or mazé uggúa electrical signal asé. Electrical signal uggúa karonor shock asé, zibar mazé niki, zibar karone niki heart e push push lou théli di farer. Íba cúru ó hontín, foila ekkán nam dóijjilam ai, sinoatrial node hoiyaré, SA node hoiyaré. Monot asé né? Monot nai? Accá. Monot no táile añí jinis íbare abar tuáñrare clear gorí dahái, e zaga iyanot dahaiya. Ibá uggúa gurda, heart. Ibá óilde right, ibár nam ki nam de? Right auricle. Right atrium. Right atrium e hoi fare. Ibá óilde right ventricle. Ventricle. Ibá óilde left atrium. Ibá óilde left ventricle. Ventricle. Barbar dahái di kiyólla hoi fare, barbar mukhosto ói zaibálla. Yián añí oinno din no daháim, iín to valves ókkol, iín valves ókkol barbar daháile hono nor. Iín to rok, uore din iín valves, iín o valves. E zaga gánor modde uggwá tere gura node asé, uggwá gira asé. Gira ibár nam ki nam le? Node ri node asé uggwá. Node hoóde gira. E gira ibár nam ki nam? SA node. Sinoatrial node. Ibár nam ki nam de? Sinoatrial. Sinoatrial node. Node hoóde gira ari. Sinoatrial node. Tarfore yiántun aiyáre ibá endilla mikká agagura zaibo ya. E zaga yiánor modde areggwá node asé. Ibá ekkán bodda mikká node, ibáre ki hoibo? AV node. Ibáre ki hoibo? AV node. Atrioventricular node, atrioventricular node hoibo. Abar yiánttu aiyére, e zaga ziyán asé yá, yiánor mazkánottún aiyére yiántu góli, ibá yián, yiántu dui bák ói zaibói yá. Ibáre hoó de uggúa bundle branch hoibó. Bundle branch ibáre ki hoibó? Bundle of His ó hoi fare. Dinuare ki hoibó? Bundle branch sóho, bundle His sóho. Bundle branch hoó de dinuare hoibó de bundle branch. Ete guñçare ki hoibó? Bundle of His. Bundle of His. Bundle of His bóle. Abar híyanttún entú gúri aiyére ekká hodún ai zaibói yá branch ókkol dheila ókkol. Mane ventricle ore gúri felaibó híine. Hoddúr gúribo de ventricle, mane artery foijjonto zaibo na hono? Iye hono zaiyére artery foijjonto zaibo na? No zaibo. Atrium híkka no zaibo. E cúde ventricle ore dúraibo diya. E buda inore ki hoibo? Purkinje fibers. Inor nam óilde Purkinje fibers. Purkinje fibers bóle hare hoibo inore. Fiber mane ki re? Añcí gura gura hodún Purkinje fibers bóle hare hoibo. Tóile manúic uggúattún zettót mazé foóila cúruttún signal cúru óibo de honnántu re? Signal cúru óibo de honnántu? Añí ziyántu SA node ottu. SA node ottu cúru óibo. SA node hoó de íba ki? Manúic uggúa tuáñra fúinno né? Hoó de giya, manúic uggúare ki gola foror, yar age ki gola foror hoó de? Heart or mazé hoó de ring gola foror hoó de. Hé? Ring fora foror de íba ari. Ring no, ring no. Heart or mazé hoó de device gola foijjé bóle en hoó. Battery gola foijjé bóle en no hoó, yar age fúinno de. Zibá Israelor Prime Minister Netanyahu asé yá, zalimma, feroinna. Ji. E hítare yó SA node loi ar ise, ítare SA node has no goré. Ítare baattún battery gola foijjé. Battery gola foror en hoó de íba ari yá. Te SA node íbar zagar mazé battery hoó de íba uggúa ki electrical signal de uggúa shocking cúru gorí de uggúa gura uggúa ki re device. Yá yó heart or mazé, e SA node hoó de íbattún Allar ottu kuduroti uttún uggúa 1 second or mazé 71 bar foijjonto, mane 72 bar foijjonto, mane signal diyat táibo íbe, mane gari, tuáñra gari ekkán start goille, engori sabiba musolle mottor ki ói zagói, gari ekkán start no óiya, yá yó héndilla SA node hoó de íba start goribo de heart ore, heart or sabi. Zettót mazé SA node uggúa shocking dibo, electrical signal dibo, hé tukkun mazé shock íba hoçé aibo? Fura heart agagura zaibo, kintu mainly hoçé aibo? AV node or mazé aibo. E AV node íbar mazé aibo yá. AV node or mazé aibo. Atrioventricular node ottún íba abar hoçé zaibo? Bundle of His or mazé zaibo. E bundle of His iín diya. Bundle of His or mazé zaibo, bundle of His ottún abar fura hoçé zaibo goi? Purkinje fibers ókkolot zaibo. Purkinje fibers or mazé zaibo, hétor mazé heart ore push goribo, sip maribo, sip marile mottor lo ókkol agagura supply óibo. Yá tuáñrare ECG ziyán asé, uá ECG yían forot buzáiyum hoiyé de, e ziníc ín no buzíle, ín buzái dide, ECG yían buzái dide. Manúic uggúattún SA node zibá asé, SA node or zibá signal asé, íba ECG mazé ki deháibo? Sai hon hoi faro? P wave. Íba deháibo de P wave. P wave ottu zaiyaré abar ki asé? QRS complex asé. QRS complex ottún abar T wave asé. P wave asé de íba óiye de SA node. Abar yíanttún AV node asé diya, AV node deháibo de ki óre re? QRS. Etu deháibo. Abar RS ziyán asé, híyanor sáte deháibo de Purkinje, giya, bundle of His or mazé. Abar ó T wave asé de íba deháibo de Purkinje fibers or contraction íba. Accá, iín óiye de hodún jotil giyane, hodún ottún ekkán gorí complex mikká óibo, tuáñra, añí tuáñrar fore aró clear goijjum. Buzódde ítarare, ítaralla bóli ziníc iín hoiyí añí. Te sámne zai, tóile SA node asé de, SA node ottún contraction cúru goríbo de íba hoçé zaibo? AV node ot zaibo. AV node ottún abar hoçé aibo? Bundle of His. E bundle of His or mazé aibo. Héntun abar hoçé zaibo? Purkinje fibers ot zaibo diya ne? Purkinje fibers ot. Purkinje fibers ot zaibo. Tóile añára yián céc gorí, sámne zai. Yá tuáñra clear óibo no sai, ot gorí faribá, yá bout kessú ot gorí faribá. Conduction system or mazé Intrinsic mane ki re, gar bútore óde eriya, uggwá extrinsic asé, uggwá intrinsic. Gar bútore automatic óde intrinsic conduction system eriya. Contraction rate, heart uggwá gurut uggwá fal táibo de, heartbeat hodún le? 75 beats per minute. 70. Ere 75 le ki ba ete 72, iba 72 holi fariba, 75 holi fariba. Kela mainly óile 72. Ji. Mane 60-r nise óile ibare bradycardia hoibo. Mane heart-or tun homi giyé hoibo, 100-ttú beci óile ibare tachycardia hoibo. Sina duddu fane bari tachycardia hoibo. Accha. Yar fore zosai associate depolarize from atrium to ventricle. Zettót mazé uggwá heart fal táibo, ettót mazé atrium ar de ventricle diniware depolarize goribo. Depolarize gorile ki óibo de Junaid bái? Depolarize gorile sodium beci óibo né homibo de? Gar mazé beci ki golibo de? Sodium. Sodium beci golibo. Sodium beci golibo. Depolarize óibo, depolarize óile mottor heart contract goribo, heart-e sap beci maribo. Óile curuttún sosai, sinoatrial node faiyo né? Right atrium-or mazé asé de bole SA node hoó de bari. SA node-ottú zaibo, tarfore AV node. AV node-ot zaibo. Atrioventricular node-ot zaibo. Tarfore atrioventricular bundle, atrioventricular bundle-or ki hoi fare? Bundle of His hoi fare. Ene? Bundle of His. Bundle of His. Tarfore last-or mazé Purkinje fibers. Ventricular wall sire Purkinje fibers. Ei yián óilde tuáñrattú in exam-or mazé in no laibo, eto beci doro in no laibo, añí tuáñrattú exam-or mazé in no magiyum. Agobar hoi dir. Kintu saile ba zara buziba, zara buzibálla fonná forodde asé, tara saile ba cúndor gori. Dur. Zin añí clearly forai, óttu circulatory system asé, circulation asé, systemic circulation adde pulmonary circulation hín exam-ot ait fare, kintu in no aibiya, in no diyum, in beci kothin giya jinis. Yar fore ar uggwá óilde sinoatrial node-or haz ki sosai ekkena gori, sinoatrial node hoó de ki pacemaker. Hoó de pacemaker boi engo diri. Manúic uggwáttun zodi SA node giyé goi en hoile pacemaker bowa fore diri, device bowa fore de gar bútore. Pacemaker of the heart. Ibe de gar bútore ziba tun start goriya sabi iri gar heart-or sabi. Tóile ibar highest rate depolarization in the whole system. Fura gar system-or mazé bole ibar depolarization beci. Mane ibe tun dibo de beci en hoó de. Contract beci goribo. From atria to AV node. Atria-ttún AV node-ot zaibo, atrial contraction goribo etún mazé. Mane dentagor kamara ziyán asé yián ki goribo? Push gori sap maribo, contraction goribo diya. Accha, beci no zai, inor mazé beci gele tuáñrattú confuse ói zaiba goi. Yián tuka sosai heart block. Heart block hoó de manúic uggwá. Heart block-or mazé ECG mazé añí tuáñrare deháiyum heart block kibábe óde yián. Heart block óde iba AV node damage óde. Ziba atrioventricular node duwá deháilam de mone asé né re? Ehón node duwár hotá no hoi, cúrur ibar node na foila, ouror ibar nam ki nam hoilam de? AV node, SA node. SA node. SA. Tarfore SA node. Ar uggwá AV node. AV node. AV node. AV node damage óile ki óibo de? Heart block óibo de. Dekó na hotá yián na? Dekó na? Ji. Heart block óibo de AV node damage óile. Fibrillation, fibrillation ki goille óibo de? Cardiac shutdown due to ischemia. Bútore lou solasol gorí no faille mottor, heart-or bútore lou solasol gorí no faille mottor ki óibo de? Fibrillation óibo de. Tachycardia, tachycardia hoó de ki? Sina duddu fani. Palpitation bari zongoi. Palpitation bari zongoi. Hoddúr óile tachycardia dóra zaibo de? 1 minitor mazé 100-or uore zaile. 1 minitor mazé 100-or uore zaile. 100-or uore zaile. Iba añí tuáñrare gona cíkaiyum aile. Honodin lab-or mazé aile. Bradycardia. Bradycardia hoó de sina duddu fani homi zongoi. Iba hoddúr óile homibo de? 60-or nise zaile minute. 60-or nise per minute zaile homi zaibo de. Accha. Tóile ebbar fura lou gar system, cardiovascular system fura ebbar beat goitte ho second lage bole? 0.8 second. Uggwá heart beat goitte 0.8 second lage. Tóile 1 minitor mazé hoitto duibar zodi uggwá heart-e ki goille, beat goille, tóile héndilla giya fore diri, 0.8 second fore diri ódde de. Hotá buijjó né? Ji. Ar uggwá óilde systole. Systole hoó de ki óre? Systole mane ki? Zettót mazé ventricle e lou uggúare push gorí mari duñrai dibo, íbare hoó de ki? Systole. Systole. Zettót mazé ventricle e lou push gorí mari duñrai diyaré oror ziyán ki asé, mani ventricle híyan relax goríbo, nizam ói zaibogói, ekkána gorí cánti loibo. Híbare hoó de diastole. Monot táibo né? Systole hoó de heart contract gora, heart ottú lou neli za. Diastole hoó de ekkíni gorí relax, relax goré de, mazkánot uggúa búk gorí relax goré de, íbare hoó de diastole. Monot táibo né? Yían hoó de diniyane goré de né, ventricle diniyane? Diniyane goríbo de. Uggúa push gorí mari dibo, push gorí mari dibar uggúa, mari diyar uggúa ekkána gorí relax no goríbo ya? Relax óibo. Ei íbare hoó de diastole. Tóile ar pressure ó zo. Pressure or mazé tuáñra oror pressure, oror pressure ore ki hoó? Systolic pressure hoó no? Nisor pressure ore ki hoó? Diastolic. Tuáñra ottú gono diba, kiyór gono diya endilla? Heart ziba zure zure contract gore, íba artery r uore. Tuáñra giya mafo de, pressure mafo de, kiyót mafo re? Pressure hon artery ttu mafo? Vein ottu mafo na naki artery ttu mafo? Artery ttu mafi de. Artery dhuwar mazé uggúa artery ziba mafo, íbar nam ki nam? Carotid. Añí aiccúm dórolla. Íba artery r nam de forai giyé de íba asóle. Ki nam? Brachial artery. Brachial artery, brachial artery. Brachial artery mazé ziba contraction asé íba tuáñra íba mafo de. Brachial artery ttún. Tóile tuáñra zettót mazé lou uggúa zaibo, push gorí maribo, híba óilde oror saf íba, oror saf íba ziyántu lóti oror saf cúru ó, híyantu lóti tuáñra ki gono de, systolic pressure gono de no? Ziyántu lóti fúrai zagói, saf íba fúrai zagói, yíanore ki hoó? Diastolic pressure héen hoó. Ín añí tuáñrare fúrai clear gorí. Mani eddúr mone goríba de systole mani heart ore contract gora, diastole mani relax gora, eddúr mone goríba. Accá, arekkán zaiya. Te tuáñra hotá hodún hoó félaiyi, hotá híinore aró clear gora foribó añáttun. Heart or mazé zontori diyére, zontori diyére heart ore buzí fare né re? Sai hoó sai. Heart gom asé ki nái, hóraf asé ki nái, ki biyaram óiye de yían buzí fare né ki no fare zontori loiyaré? Heart or mazé cúde palpitation baijjé re naki hoimmé, yían mani óile buzí fare diri. No. Ar óilde onor lungs or mazé hodún abas ókkol. Na, na, na. Lungs or abas lungs or mazé. Sobsete, añí tuáñrare ekkán hotá hoi. Tin zagar mazé zontori bebohár ó gar mazé. Tinnán cizolla zontori bebohár ó. Sairgán cizolla bebohár ó, kintu tinnán zagalla, tinnán cizolla mainly zontori bebohár ó. Ek lombor feccuar lung sounds, awazolla, feccuar mazé ki biyaram óiye, fañs só dhila, háñt dhila, añctho dhila awaz asé, awaz híinolla zontori bebohár ó. Ki biyaram óiye saibolla feccualla zontori bebohár ó. Dui lombor mazé peristaltic movement, mone asé né? Peristaltic movement olla feçor thun olla, feçor mazé hána hozom ór ki noór, bot hozom óiye né ki óiye, naki feçor norom óiye né dor óiye, yían saibolla peristaltic movement olla zontori bebohár ó. Tin nombor mazé heart olla. Heart or mazé, heart or sound or mazé, heart or mazé, heart uggúa awaz de. Lap dap, lap dap, lap dap hoiyaré. Lap dap íba normal sound. Ére zodi murmur mormor de dekíle, murmur sound de dekíle íba heart or disorder. Heart e ulta falta gorér de tolla, heart or halot thík nái, heart or mazé ze hono jinis miça giya, ki hoó, lobon jinis bondo gora foribó, sorfi jinis bondo gora foribó, heart ore cúndor gorí aró saá foribó. Te íbar óiye de ki, zontori tóile heart or mazé hazot gole né re? Dhuke, dhuke. Hámaka gole. Te yar fore arekkán óiye de pressure mafalla ar iya, sairgán cizolla buli ar zontori bebohár ó diya. Tóile heart sound. Heart sound or mazé, zettót mazé duwá valve bondo ói zaibo goi. Oror auricle diniwattún lou ókkol nisor ventricle or mazé aái zaibo goi, hétunor mazé duwá valve bondo ói zaibo goi. Valve e diniwar nam ki nam hoó sai Junaid bái? Semilunar valve, de tricuspid valve, de bicuspid valve re. Good. Semilunar valve ar uggwá de, na, sorry, uggwá bicuspid ar uggwá tricuspid. E diniwa bondo ói zaibo goi. Tricuspid. Hé diniwa bondo óile uggwá awaz dibo. Híbar nam óiye de ki? Lap. Ibar nam ki nam óibo? Lab. Lab. Ar uggwá óiye de, zettót mazé hédin ibá bondó ói zaibói goi, bondó ói baade lout nisor kamarat ai zaibói goi. Híyantún zettót mazé semilunar valve zettót mazé bondó ói zaibói goi, hétun uggwá abas dibó. Ibáre hoó de ki? Dab. Dab. Ibá dab dibó, semilunar valve zibá asé, semilunar valve duwár nam ki nam hoó sai? Abar hoó sai, semilunar valve duwá asé, dui nombor nam ki nam hoó sai? Semilunar valve. Há? Semilunar valve, dui nombor nam ki nam? Uggwá óiye de aortic valve, ar uggwá óiye de pulmonary valve di. Ji, ji, ji. Pulmonary valve de aortic valve. Aortic valve. Edin uore hoó de. Ji, lamar din uore. Lamar din uore. Tóile hé din uore bondó ói gele abas ki dibo? Dab. Tóile din uore mili abas ki óibo? Lab dab. Lab dab. Lab dab. Lab dab. Lab dab. Tóile heart sound hoó asé, heart sound duwá. Accá, ossú zodi héçe lab hoó de abas ibá deri goijjé, lab en goijjé. Dab borabor hoiyé, lab, lab deri gorí hoiyé. Tóile heart or mazé disorder asé ki nai? Asé. Asé. Kiyólla étunor mazé ouror auricle ottún local ventricle ot aibar cín deri gorér. Yían ekkán disorder. Tóile dab hoiyé, ji, dab hoiyé, lab toratori hoiyé, dab deri gorí hoiyé. Híba yó disorder. Lab dabor mazkánot disorder. Deri gorí abas sound diyé, híba yó disorder. Yá buzón né? Ji, ji. Añí tuáñrare physiology iín hoó foré de, clinical vision ókkol iín hoó foré de jinis no, tarfore añí tuáñrare clear gorí di yá dóri abar kiyá no fon. Tóile ekkán sóbi di, yá sóbi yíanor mazé tuáñra kéyal goijjó né hozani, foila ek nomboror mazé atrial systole, ventricular diastole. Accá, iínot no zai. Semilunar valve open óibo. Ótoto hotá uttú hoiyé de híyan, uttú hoiyé de híyan. Ouror duwá valve zettót mazé bondó óibo, lab abas dibo, nisor duwá valve zettót mazé bondó óibo, étunor mazé dab abas dibo. Eddur mone rakíle, eddur mone rakíle thík asé. E heart conducting system ibár mazé yá, e ibár mazé hotá yían hoiyé de yá. E tuáñrare di, ere yíanor mazé asé yá, sóbi uin asé yá. So, SA node dikkó né bekkúne? Sinoatrial node dikkó né, pacemaker dikkó né? Ji, ji. Sinoatrial node. Ji. E híyan abar AV node, ehóno so, AV node, atrioventricular node. Ji. Añí tuáñrare dahaiya, ótiya. Ibá óiye de SA node niya. Tuáñrare foila sóbi tuli dahailam de ibáre. Ibá óiye de AV node. E ibáre ki hoó yá? Ibáre hoó de bundle of His. Ibáre ki hoó? Bundle of His. E diniyan branches area. Bundle of His. E asé de abar e gasór dhikká eçé agoró goilla gai din, ventricle mazé goilla gai din kiyá? Purkinje fibers. Purkinje fiber. Tuáñrare foila hoilam de beggín aiccé eçé gina. Accá. Ekkán jinis hoi furai dir, yían óiye de cardiac output. Cardiac output hoó de ki re? Mone goró sai. Háñre baár mikká niyalai de de, híanoré hoó de re. Háñre baár mikká ki niyalai de de? Háñre baáre niyalai de de, ende mane loi giya ókkol asé rokto. 1 minitor mazé háñre lou hodún niyalai de, yíanoré hoó de cardiac output. 5 minitor mazé. Stroke volume, e duwá tinó term mone raikkó. Uggwá cardiac output, cardiac output hoó de amount of blood pumped out by each ventricle in 1 minute. Fottíggua ventricle e 1 minitor mazé lou hodún niyalai de, yíanoré hoó de cardiac output. Ar uggwá de stroke volume. Stroke volume hoó de ki óre? Volume of blood, blood or volume pumped out by each ventricle in 1 minute. 1 minitor mazé blood or volume zedún niyalai de fottíggua ventricle, ibáre hoó de ki? Stroke volume. Starling's law ibá tuáñra no saiyó. Starling's law tuáñra saina honó dorhar nái. Ibá zará pharmacy foribó ba MBBS foribó, ítaralla. Ín giya jinis. Tarfore congestive heart failure. Congestive heart failure hoó de fúno né tuáñra? Heart failure óiye en fúno? Ji. Heart failure óile ken ó de? Heart failure mazé dui dóronor asé. Uggwá óiye de pulmonary congestion, ar uggwá óiye de peripheral congestion. Pulmonary congestion hotún óibo de re? Manúic uggwáttun heart or mazé biyaram óile ki fúli zagói? Sai hono hoibaró? Heart or mazé biyaram óile théng fulé. Good. Théng kiyólla fulé de? Théng kiyólla mane ére fluid ókkol zoma ó diri, faní ókkol zoma ó, théng or mazé. Hotá, yíanolla fuli zagói diri. Hotá, ya, thík asé, kintu tuñí point dóri no faró de. Ki óiye de, zettót mazé ére uggwá pulmonary congestion. Congest mane ki gorón? Manúic uggwáttu nakor mazé nak jam ói gele ki hoó? Nasal congestion hoó no? Zettót mazé nasal congestion hoó. Jam óibo, rok jam mikká óibo, pulmonary heart pressure ikká mane pressure ikká ze pathway asé íba jam óibo, congestion óibo, ettór mazé ki edema in lungs, hoçé ki fuli zaibo goi, pressure fuli zaibo goi. Pressure fuli zaibo. Left ventricle weaken, hétun mazé left ventricle asé íba komzur ói zaibo goi. Kiyólla? Low zibá asé íbare, low zibá asé íbare ki gorí no fare de tolla, push gorí no fare de tolla pressure tún. Íba óibo de pulmonary congestion, íba ki fulibo de, íba pressure fulibo de. Ar uggwá théng fulibo de ki mazé, zettót mazé peripheral congestion óibo. Low ókkol vein bái, vena cava bái, hoçé soli zai no faribo. Right atrium lungs ot zai no faribo. Hétun mazé peripheral congestion zai no farile mottor théng or ikká fuli zaibo goi. Íba óiye de right ventricle weaken. Dendakol ventricle komzur ói zaibo goi de. Duwa terms. Mone raikkó, híyan uggwá pulmonary congestion, uggwá peripheral congestion. Dinó heart failure. Peripheral congestion. Yíanttún ar duwa giya hoiyé uggwá cardiac output, cardiac output hoóde ki, zedún low niki 1 minute or mazé fottí ventricle e bair goribo. Ar uggwá stroke volume, volume of blood pumped out by each ventricle in 1 minute. Eddur. Sairgán tami mone raikkó. Accá, eddur, eddur mazé añí céc gorir, há, tuáñra óile contraction, ya, interaction ot zai. Tuáñrattú honikka sual tákile goró. Beggín buijjó né naki sual asé, honókkan no buzó de jinis asé, tuáñra fusál loi faribá. Heart failure. 1 minute, uggwá beci call di roiye, tuáñrar uggwá mastor. Hello. Assalamu alaikum. Class or mazé mamu. Ya, céce, onor class ya dito mone nai de. Onor mor class golot no hozar, en hoyar no don de. Ji. Cóorot agi goi niki? Accá, mui onor Accá, thík asé. Anisur Rahman ore nok don, Anisur Rahman ore zai loi aiyó. Ji. Accá, accá. Class céc goró mane tóile. Honikka to sual asé de, asé né? Ki hoiyé de honikka, honóggu maitté hon laiggé? Heart failure or babote. Heart failure. Heart failure or mazé ettan no zaiyo, mui torare agobar hom heart failure no zaiyo, íba óiye de clinical aspect wa. Í tuáñra fore heart failure hín aibo, heart failure hín tuáñra medicine part, medicine volume 2 mazé foriba. Ehón tuáñra kissú no buziba hín. Ehón age physiology fora foredde, anatomy adde physiology. Heart failure uzu no zaiyo né? Ji. Tuáñra to age anatomy adde physiology foro. Hín óiye de medicine or fora. Tuáñra hoddé hín medicine volume 2 mazé foriba, añí tuáñrare zodi añára foille incállah cúndor gori foraiyum. Ji. Oinno sual tákile goró, tuáñrattú anatomy physiology r mazé. Zennún SA node asé ya. Íba onor right atrium edde, íba right atrium asé, right atrium or uore né zaga híyan? Íba right atrium or uore side layer asé de, SA node íba, uore dhak layer e. Left zibá niki myocardium ot foijjé né naki? Dhak layer e. Ji. Íba hon layer e, ére to tinnán asé, pericardium, myocardium, endocardium. Bútore, bútore, myocardium ot bútore, myocardium, endocardium ot bútore. Ji. Íba signal diyére body re mane óile contraction goríbolla giyére heart ore íba haz gorí diyére. Mainly íba ye start machine, fura heart ore start goríbo de fottí second e second e start gorí dibo. 40 second or mazé ekbar tinor beci start gorí dibe. Ibar compression or karone. Iba SA node has no goille maincé pacemaker uggwá bana de híballa, ibar mazé bebohar gore de niki? Zettót mazé pacemaker or tone homi zaibo goi, doctor ókkole goribo de ki, ibar pacemaker ham gora hom gorí diye, ibare hámaka pacemaker bodoli diya foribo, cardiologist ókkole interventionalist zin asé, hín ki goribo, gas samor bútore pacemaker dhukai diye, hín to tar loiyare heart or bútore ki gora dibo? Tone iba zobon gorí engori dibo. Ziba Israel or Prime Minister Netanyahu re goijjé de ehón asé area itattún. Ji. Ar kessú no buzó de asé né, hono kessú sual asé né? Ji, buzí, incállah. Macállah. Añí tuáñrare ECG tuáñrare foraibálla syllabus ot nai. Kiyólla diploma r fuainde, maths or fuain 3 bosór, 4 bosór gorí de ítarar lagdó nai. Tuáñrare 1 bosór foraile incállah añí tuáñrare ECG cúndor gorí bára gorí buzái diyum. Yián fore lab ot aile gorí diyum né. Board ot asé, lab asé de goijjum de, board ot asé de, endilla zagat goijjum. Tar hono kessú sual asé de asé né, no buzó de kessú asé né, hono class o beci lamba ói giyé goi. Ar 5:30 bazi giyé. Tóu no táile eddúr rakíyo né aziya? Ki hoó? Aziya rakí.